Pass 1. Cyfle fan hyn i Burns i groesi. Mae'n cael ei gosod ac yna yr ergyd gyntaf am gol yn dod oddi wrth Cwpan Smith. Tuag at Pemberton. Dyma Mohamed! Bale yn gwyro oddi ar y linell. A dyna'r agosa mae Hwlffordd wedi dod. Caid Mohamed i ergyd yn gwyro ac yna oddi ar y linell. Burke ar arwydd i'r Bala. I chodi gyn uwch tro hwn. Y peniad nawr gan Jones. O Venables ar y linell yn methu'r Bale. Wel, Jones yn codi fel eog. A Venables, wel, sut yn y byd nath e methu'r cyfle na? Mohamed at Fawcett. O, gyffyrddiad bach da ganddo fe ac yn derbyn y Bale yn ôl. Fawcett mewn i'r cwrt Cosby ar ei dro dde. O, ni ffyniddi ychydig heibio'r postyn. Ben Fawcett. Henry Jones ar ei drod dde. Venables yn codi allan gan Hicks. Cwpan Smith ar brwsio. Yn ei lledu ddi allan nôl at Henry Jones. Jones yn torri tu fewn. Rediad da mewn i'r cwrt Cosby. Cyfle am ergyd! Taran o ergyd gan Jones. Ar draws wyneb y gol. Thomas mewn at Williams. Williams yn oedi yn prynu amser i'w hunan am ar bas na'n berffaith i lwybr Watts. Watts yn torri tu fewn yn gelfydd mewn i'r cwrt Cosby. Watts! Modferddi heibio'r postyn ar bar. Venables yn codi. Be sy'n ennill y peniad rownd y gornel? Thames. O, tacl mor bwysig gan Hicks. Thames eto mewn i'r canol. Dyma Miley. Miley! Bale yn gwyro. Arbediad rhyfeddol gan Stewart yn y gol i Hwlffordd. Miley ar ergyd. 5 munud i chwarae yn amser ychwanegol. Burke. Venables eto. Miley eto. Bale yn cael ei chlirio nôl at Burke. Pwysau'n cynyddu fan hyn. Miley'n codi. A mae'n gic o'r smotyn i'r Bala. Mae yna lawio yn y cwrt bach. Efallai taw Pemberton oedd yn eog. A Sean Pemberton yn wir. Y capten yn derbyn y cerdyn melyn. Thames yn erbyn Stewart. Stephen Thames yn rhoi'r Bala ar y blaen. I ni wedi chwarae 6 munud yn amser ychwanegol. Ac o'r diwedd mae'r gol gyntaf wedi dod. Jones yn y symudiad ym yr eildro. Mewn at Thames. Thames, sodliad hyfryd. A Henry Jones yn dyblu mantais y Bala. Gol hyfryd. Cyfuniad gwych rhwng Thames a Henry Jones. A Jones a Taran o ergyd heibio i Stewart. Jones. Ffigiad gan Miley a bydd Venables yn cyrraedd y Bale yn gyntaf. Venables at Smith, nôl at Venables, cyflem drydydd! Venables yn rhwydo, mae drosodd nawr. Hwlffordd dim, y Bala tair. Smith a Venables yn cyfuno, a Chris Venables a'i ergyd isiel yn torri colonnau. Gwir y gorllewin. Gosed rownd y gornel, mae hwn wedi gwneud gwahaniaeth ystod i'r ca. At Burke, mlaen at Thames. Thames ar draws. Cyfle am groesiad nawr. Y Bale gan Henry Jones. Jones a Thames yn cyfuno unwaith eto. Ac yna Smith yn rhwyder bedwaredd. Dim goliau mewn 90 munud, 4 mewn cwarter awr. Smith sy'n ychwanegu'r bedwaredd. Hwlffordd dim. Y Bala 4. You know, once the first one went in, it was outstanding, and then it could have been 6 or 7 in extra time. But, you know, it was good, job done. You know, we're in the hat, and excellent performance. You know, defensively, we haven't been good over the last 5 or 6 weeks, but thought we were solid today, and then going forward, done really well. You know, great learning curve for them against great opposition. You know, playing very, very experienced players in there. You know, golden boot plays for the seasons and everything else with it. And, you know, don't forget they won the Cup 2 years ago. They're a class outfit and full credit to them. But from our point of view, you know, great learning curve for the guys, and obviously promotion is what we're aiming for now.